has to be! Артындағы пеноблок сапасы жақсы 100% гарантиясы мен беріледі. Қорқпасаңыз да болады. Бұл қызғар кезінде бармақ басса кіреді, бірақ кеугеннен кейін бұл кірмейді. Көпшілік айтып отырған ұқсайды. Енді көпшілік кеп атып та маған екі ойлы болып тұрады. Қалай қылсам болады? Біреулер айтатын ұқсайды, енді шеге ұстамайды. Бұл бойынша видео қылғам ама қанша мәрте видео қылдық. Ринер Бум каналларынан да, өзімнің каналымнан да реклама қылдым. Бұл шеге ұстамайды. Анкер Бонд деген болады, ямаса өзің специально для газобетона деген өзінің шырубы болады. Плинтуздың қатыратын дубль шырублары оның үлкен 12-лік оллық шырубымен қатырып любой затты ұстатып кете бересіз. Мебель бола ма, ол телевизор бола ма, басқа зат бола ма, соны обязательно анкер болу керек. Достар, 100% гарантиясымен ешқандай ойланатын жоқ, сапалы пеноблоктар тек қана бізде. Химикатларының бәрі қосылған, гарантия 100%. Телефон нөміріміз 97-77-54-54 нөмірімен байланысыңыздар. Және де қосымша номер 97-508-89 нөмірімен байланысып, туры сөйге келе бересіз. Міне достар, сау саламат болын, кейінгі видеоларда көріскенше. Так, қырлары міне, мощный, теп-текс. Скидкі бағаменен достар, телефон номерін қойып қоямын. Скидкі бағаменен. 11 мыңнан пеноблогымыз сатылады. Мына номерге хабарласа бересіздер. 90-707-54-54. Міне достар, үйдің сыртқы перегородкасы міне осындай жатқызып өріледі. 15 қатардан 3 метр болады. Специально 15 қатарға қойған. Мына сыртқы перегородкасы 15 қатардан 3 метр болады. Астында фундаменті бар міне. Фундамент дейсіз, кейін 15 қатардан 3 метр болады. Міне ағы 30, биіктігі 30, ені 20. Бұл перегородкілерге 3 метр болады 10. 10 қатар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-нан 3 метр болады. Бұны үстіне сисма қойыс қойып, ағаш басып кете бересіздер достар. Достар, ұстам міне біздің пеноблок. Качествасы, гарантиясы мен качествасы жақсы. Қазір құйылған пеноблокларымыз
Kır men tur mine. Ayağı. Çok uzun la. Ana ayağı deyim koyup koymuş. Odan basalım. Adreske keletin bolsak dostlar. No aldığımız Gubilik köpür. Gubilik köpür. Gubilik köpürden gelip saat karay çıkıp gidetin yol bu. Mine ya gelip saat karay çıkıp gidetin yol. Mine mina yerden biton tavsıladı. Biton tavsılat maşınlar aylanatın yerden tur kırıp kiles. Не да разворот бар. Развороттан айланып, мен КАМАЗ айланып аткан жерден айланып келесерди, булай карай кире бересиз. Алдымызда шлакоблок перчатка чыгаратын, ана биринчи шлакоблок перчатка жана таа бир затлар чыгарат кылабыз. İkincisi Rizertika, üçüncüsü meyağında Temir Bazar. Temir Bazar. Şuradan kırıp gele veresiler mi dostlar? Denabloktun salmağı, Rizertin salmağı ağır. Yani bir denabloğumuz 20 kilaga deyin barat salmağı. Слай. Мне ушел здание да, хуйло ватрты. Что? Канча марит, ну хуйло ватр, ганилер нам курсе туетик. Но без них пеноблоклар. Копшилик пеноблок. Ага что соса кутирима, кутирмима. Деген нелер бу ватрты, бизерде. Качество басы жақсы бұның пеноблок мен. Үстіне мен мен әз мен. Е, достар, пеноблогтың качестволары зор. Үстіне мен жүрмем мен. Мен. Қатып қапты ғой. Оппа, екіншісіне өттім. Қатып қалған, даже аяғымның ізі де білініп отырған жоқ. Көпшілік ойлайды, бос болады деп. Но ызғарлар бұлар. Аз кеугеніне де өтеміз ары қарай. Міне, аяғым ізлері жоқ. Бос болса аяғым ізі кіріп кетеді ол. Салмағыма, менің салмағыма ауыр. 78 килограмм шығамам мен өзім. Бірақ бұлай басқан кезде, көтергенде жеңілдей болуы мүмкін. Міне, елесі. Аяғым ізі жоқ. Şuraya kele veresizler. Mine mina zdaniyaga. Aziktin atına geldik deb aytsaz, dostlar. Skitki menen beriledi. Nüks qalasının içine dastapkisi menen arzan qılıp beremiz dostlar. Asığamız. Sena qaytdan köterilü mümkün. Sonun için hazır bizde tayin bir talay yepişimiz var. Mine